Nali tumalong Ayushman Card Dolo ma. Dolo pulotang te laso Ayushman Card kopi piali se Kelong jima lapen avelang pulotang te Kosonsi ke apply nangji lapen documents kopi pia sonsi ke nangji ma laso details labang ke pini nali tumafan laso video long nang than pachini ponik po. Nali tum laso YouTube channel long jongsi nang kahomri milang pulde ke chingon pe nali tum subscribe ikon lapen video nali tum share ponikon. Nang non Ayushman Card pen kopi piali se Kelong jima lapen Kosonsi ke apply nangji ma kopi pi documents si ke nangji ma laso puthakle lang pononang lapen chethan pononang. Tante non Ayushman Bharat Card mate PMJAY labang so card dolo pulo tangte kupi pia lesi Kelong jima la so puthak chethan polonang lapen labang so Ayushman Card Kosonsi ka apply nang jima la so puthak stami chethan polonang lapen documents kopi pisin nang ji la ka apply hot la so puthak stami non pathek pen chethan polonang kichengsi chethan polonang labang ke benefit of Ayushman Bharat Card mate Ayushman Bharat Card labang so alih kopi piali si Kelong jima la so puthak le chethan pangcheng ponang kichengsi jong se la so card dolo pulo tangte nali tum labang so card labang ke kadu ka pen 5 lakhs an long ponik po la so card long doik po lapen labang ke per family mate per year lapen per family pulo tangte lake jong si Ayushman Card stami heming hum pen bang phojong se mar pulte lake akada long se tangka labang ke chidore po 5 lakhs an bangke lapen labang so tangka lake lapu ini ke olai long le nahok pen pa labang ke use long le lapu ke stami na le tum jong si kopi ne akisu doko pulo tang te ke suka chilangji pulte na nahok hospital le dam stami labang so card pon lo pulo tang te na le tum dak pen akijo pen labang ke si chilang long ikpo lapen puthot da ke tok pon na le tum theklong ji free hospitalization lapen 3 days afi mate free hospitalization la admit me prang stami la thomang mo pala so card bang use long lo lapen post hospitalization la bangke hospital pe la discharge date la pen la 15 days afi la discharge date pulo tangte ala so pulo tangte la pang so card la bangke use me po lapen totalang coverage of 1929 procedures including surgeries, cancer, heart, kidney, neural, appendix, maternal child care extra lapen pinaan dak nalitum ajada kisonon dak kitok pon anason labang ke lapen pinaan dalang kaduk kawipen labang ke kiso da 1929 an akiso chelang email labang so card pen lapen stami labang so card labang ke out country labang ke accept on pe only labang ke India long anchot po jalalo lapen all pre exciting condition coverage from day one lapen nali tum jong si admit dam no pulo tangte hola so pencil labang so card labang ke nali tum use me po lapen special eligibility dak pothot ki pi pondo labang ke lason no special eligibility pulte all citizen labang ke arta ke do tum de la 70 plus atum labang ke alang li tum labang soal li bang ke automatic li alang li tum labang ke coverage pon alang li tum apply nang post tami automatic selang li tum eligibility po lapen nona ko labang ke ration card do tum si eligibility labang ke pi pon cholang sitami 70 plus lo te labang ke ration card do tingai nang nilo alang li tum labang soal li bang ke chu endon long lo jala son lo la si eligibility la talang polo nang kumama tum si labang so card ali Kelong don jima labang ke al tum da theklong ji basis of SECC 2011 ala so database ateng pen la le tum low income household atum long ikpo la pen senior citizen mate 70 plus ata tum labang ke automatically eligible la alang tum labang ke ration card doting ay tanang nilo lapen criteria vary by rural urban classification la bangke rural urban madus tame apply ikmelo stame service ki dotum sakuri ki claim atum la bangke la soli bangke long don iki dat po lapen non bangke chethan polonang documents ko PPS on sikinang ji la ka apply hot la bangke
nalitum Aadhaar card labang ki kinang sotlo lapen address proof afan ration card mate PMCM later nang igji lapen dutulang income mate card certificate tanang kok tathek lapen family details from Aadhaar link ration card lapen nalitum la family details labang so card dunang pol labang ke Aadhaar card pen link dunang pol ration card labang ke lapen mobile number lapen bank account number details slides tami kapre kapre ka di menang ko kathek lapen dutlang for senior citizen 70 plus tame only Aadhaar card an chotame jong se 70 komane do pulta lang litum labang ke ration card avipin tame 70 plus atum labang ke apply long lo lapen card tame alang litum bangke long dap opo la so card labang ke lasi documents bangke ration card dolo pulte labangke 101% labangke long po apply dun long po mate long dun ikpo pen ration card avi pulotang te alang litum labang soli bangke long dun ik edet po jong si ration card avi pin pen arta jong si 70 plus dolo pulotang te alang litum bangke ration card avi pin la Aadhaar card penanta labang so card apan bangke apply dun long ikpo jalalo lasi labang so card Kosonsi ke apply nengji lata nali tumphan nili kidam tang hostami video labang ke paklang penali tumphan nang than pechini poniklo stami lada ke tok pen stami nili non nali tumphan nang than pechini ponikpo nali tum online ke apply ji aphan dak official website do pmjay.gov.in labang so website lo nali tum humri nang po kali pulte nali tum Google Play Store long dam pen Ayushman Bharat apps do halo apps na litum install lang po dapen install der bena phi hoda na litum technology website long stame lapen la apps long stame na litum technology mi eligible bula so option duji hoda na litum bear nang form bear pen hoda mobile number mate Aadhaar card number na litum bear nang po lapen OTP verification po OTP verification igdet pen phi na litum la verify Aadhaar lapen ration card la details na litum fill up nang po lapen ada details bang so po na itum EKYC claim kelang po EKYC claim na po lapen apply na po lapen apply der pen afi 10 ba 15 minutes afi labang ke na itum card labang ke long ik fit po lapen josi online claim pulotang te laba card tame nang leta haiji card delivery upon labang ke 7 to 15 days nang kokje kali pulte nalitum direct download pen PVC card le nalitum computer akula long dam pen semar fitta choglo lapen offline process labang ke nalitum dak theklongji offline process ke claim nangji labang ke nalitum common service center mate CSC center long dam nang po hodak Ayushman Mitra alang litum along option long pon exil lapen Implanted hospital nalitum hada select nang po lapen nalitum Aadhaar lapen kapre documents nalitum pinang po alang litum dak biometric verification pon ikpo lapen card bangke nalitum han nang semar pi ikpo jalala lapen for senior citizen 70 plus atum la bangke Aadhaar card anta chok lapen kapre documents bangke ladak bangke nang nilo lasi putho chini pon thui gon Ayushman akadali labang ko PPC Kelong jima nalitum 5 lakhs labang ke nalitum long pon ikpo per year labang ke lapen non la soning kan jong nalitum la 5 lakhs satangka bang use igdat nani ki so chilang igdat plote mo next year lake puthot 5 lakhs labang so akadalong nalitum long tupo jalalo lapen labang ke cashless lo lapen pre lapen post hospitalized covered po lapen eligibility labang ke SECC 2011 families lapen all 70 plus citizen atum long pon ikpo documents kenangji labang ke Aadhaar card nang ikpo ration card income certificate caste proof family details lai bang nang ko ka text tame dak only mandatory labang ke Aadhaar pen ration card dolo pulotang te nanitum la swali bang ke long don ikpo lapen senior citizen atum han puthot dak update kipi pondo mate ke add pondo la 70 plus lo pulta alang le tum azada documents nang ne lo Aadhaar card le do once tame alang le tum la bang so card le bang ke chelong don ikpo la pen online apply lo pulta nang le tum PMJAY la bang so portal kalte apps do ala so apps portal long bes tame nang le tum apply igme hoda nang le tum Aadhaar number ber na po kalte ration card number ber na po lapen apply nang po lapen card download fee download fit long po lapen offline process pulta nang le tum CSC center long dan nang po hoda Ayushman Mitra po alang le tum CSC center atumhan kipi pondo lapen hoda alang le tum verification ikpo documents people verification ikpo
Lapen card sita mi alang litum odak pen na issue donik po jolalo Ayushman card alay kopi si Kelong jiba lapen documents lapen kopi Kosonsi ka apply ning jima lahaya details bangke lancor lo lase la sonson update mate la sonson a video na litum kilang long versi aphan pura labang so YouTube channel na litum kaching hon pen subscribe ikon lapen kumama tum si Ayushman card Dolo ma ave mana litum labang so video a comment na box long to pen than pachini ikta lapen labang so card long that pen kumama tum si kachelang ilong loma mate akirap long loma latana litum comment box long to pen than pachini ikon lapen video un ana litum share ikta la sepinia video labang kila anle ton ponik nang do mi thak mi kadu kavi karbiti 2.0 YouTube channel long kila ara do ana fans tami nilhin pen cardom